A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan kepada kita, di antaranya nikmat iman dan Islam, dan disehatkan badan dan dipanjangkan umur sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul kembali di tempat yang mulia ini. Salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, melajari kita, menyuruh kita agar kita mengamalkan dengan ajaran-ajarannya, mengamalkan dengan sunnah-sunnahnya, supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Semalam kita membahas tentang mandi, dan kita ulangi tentang apa rukun mandi, kita ulangi secara ringkas saja. Jadi rukun mandi tadi yang sudah kita pelajari, rukun mandi ada 2 semalam. Pertama, berniat. Niat itu semalam nang ringkas, ya Allah. Apa semalam niatnya? Niat mandi wajib paling ringkas, sahjaku mandi wajib. Itu sudah. Baik itu napa? Gara-gara junub, haid, gak hairah mandi haid, habis haid nih atau nih pas cukup sahjaku apa? Sahjaku mandi wajib, itu aja. Nah, waktu itu berniat tadi waktu pas menggugurakan banyu ke awak. Pas menggugurakan banyu ke awak, di mana pian hendak mengubuyakan. Jadi di mana pian hendak mengubuy awak, misalnya sebelah kanan pian kubuy dulu. Nah, pas gugur banyu pian ucapakan sahaja apa di hati aja. Sahaja apa mandi wajib. Nah, kadang membuat kan nawaitu guslal wajib, ya kalau itu nawaitu tuh sunat aja. Seandainya kadada kita ucapkan nawaitu kada apa-apa, nang iyanya napa? Aku mandi atau sahaja aku mandi wajib. Nah, itu cerita. Nang kedua, menyampaikan air ke seluruh tubuh kita. Itu aja. Nah, cuma semalam ada tertinggal ulun jelaskan cara membasuh di telinga. Nah, di kitab itu dipadahi apabila kita mandi itu kan otomatis telinga ini kada akan najwa. Biasanya kita pusut-pusut aja. Amun dipusut tuh menyapu ngarannya. Sedangkan kita tadi dikubui aturannya. Mbak kayak apa telinga ini? Telinga ini kita banyui sedikit di telapak tangan. Anukan kayak ini nah. Jangan kayak ini kita buat banyunya. Kayak ini nah. Jadi dibanyui atau sambil berkubui apa? Sambil berkubui sambil apa? Nah, pusut telinga. Jadi banyu tuh telinga ini tak kubui juga. Kada kita berkubui kita pusut-pusut. Nah, itu ada mau pang dipusut. Jadi kubui juga si telinga nih. Nah, gitu. Jadi kenapa bila mau ngubui apa? Inggan telinga kubui sambil kayak ini nah. Nah, jadi banyu nah. Masuk ada cuma telinga terbasuh. Nah, kayak itu. Kena kiri gitu pulang. Nah, kayak itu. Di anu tanah. Nah, ya kada mau masuk ke dalam, kada mau kayak ini Bang kepala kita yang kelak. Nah kayak itu tak telinga tak. Supaya terbasuh kada tersapu kada. Amun nang kayak ini aja kita. Sapu ngarannya. Nah, itu tah sedikit. Nah, jadi rukun mandi tadi 2. Pertama tadi niat, sahjaku mandi wajib, baim-baim lawan mengubuyakan banyu. Terserah aja tadi ya kan mengubuyakannya. Mulai kepala iya juga, cuma yang sunnahnya mulai sebelah kanan. Ya kah 3 kali. Kiri 3 kali. Belakang ulang 3 kali. Muka kiri 3 kali. Ulang. Cuma pian nang mana rasa nyaman aja tah. Intinya terbasuh semua apa? Anggota kita berataan, jangan ada tertinggal. Dan semalam jangan sampai ada nang mahalang banyu ya kalau semalam tah itu nang mahalang banyu sampai ke tubuh kita, ke awak kita, jangan ada tak nang menghalang sampainya banyu ke awak kita.
Nah itu tah. Nah itu rukun mandi. Nah kita bahas apa malam ini? Jadi kada perlu rambut betakun lagi. Tadi niat tuh sudah. Ada perlu betakun apa aja? Apabila sudah berkeluarga, betakun supan. Niat diwajib kayak apa aja? Nah, nyaman benar apa tadi? Sahajaku mandi wajib. Nya ada juga kita porukunan di bawah mandi kisahnya ada juga. Bahari jar orang kada paham niat mandi wajib di dalam kita perukunan tuh ada apa? Niat mandi wajib ikuti hebat tajun ke sungai. Ya kan niatnya ada bang di situ. Jadi mau umpat di kitab aja niatnya. Ada mau nang gitu, ada mau bang. Ya diku kita berniat seorang sahaja aku mandi wajib tadi atau nawaitu guslal wajib tuh lapas niatnya. Ya kan niatnya sahaja aku mandi wajib. Bah itu dihafal benar kan anakan gin hafal gitu ya kalau. Mandi sunat pulang. Nah, nih sunat hukumnya apa aja kita disunahkan mandi. Di samping mandi yang diwajibkan ada pula mandi yang disunatkan atau mandi sunat. Nah, mandi sunat. Mandi sunat ini banyak insiden mandi sunat ini banyak benar. Di antaranya ada mandi hari Jumat. Siapa nang ini nang mandi nang ini? Nang mandi hari Jumat nih bagi orang yang hendak menghadiri sembahyang Jumat. Nah, lalakian telah amunnya hendak bebinian pangjar maulah berjumatan misalnya nih amunnya hendak umpat tapi ada aja tempatnya misalnya ada di Sepali itu di kota-kota ada bebinian umpat nabi berjumatan bapang berapa rakaat 2 rakaat aja sembahyang Jumat bang sudah sembahyang zuhur lah kada lagi amun hendak ya kah amun hendak kayak amun kita jarang pang di wadah kita ya kalau jadi siapa nang hendak tulak hari Jumat menghadiri Jumat. Nah itu napa disunnahkan mandi dulu kayak itu tah. Bapak bila disunatkan mandi hari Jumat ini waktunya mulai terbit fajar shadiq atau waktu subuh sama aja tak. Fajar shadiq itu ya waktu subuh sudah kawata. Jadi apabila pian hendak kelanggar sembahyang subuh, nah masuk sudah azan subuh mandi ya biisukan tuh misalnya apa subuh tuh. Jadi hendak sembahyang subuh mandi diniatakan langsung mandi apa? Sunat Jumat masuk sudah. Ya masuk waktu subuh bang. Kawaja. Sampai masuk mengerjakan sembahyang. Tetapi yang bagus jar waktunya. Nang bagus. Apabila kita hendak sembahyang Jumat. Nang paling bagus waktunya itu hampir pergi ke sembahyang Jumat. Parak tulak tak kita. Amun kita subuh tadi mandinya. Tulak ke masjid tadi kada ada lagi sigarnya itu kada ada lagi sudah. Maka supaya kita tuh harum-harum di masjid, bersigar-sigar di masjid. Itu tah. Gara-gara mandinya kesubuhan, gara-gara tadi tulak ke masjid layu pulang ya guring aja khutbah teh kana. Kada tedangari lagi tapi apabila kita sudah mandinya parak tulak tadi sigar awak mah. Kawa mandangarin apa? Khutbah apa segaranya. Nah, kayak itu tah. Jadi yang bagus benar yang kita hendak tulak tah jam berapa biasanya? Hendak tulak napa ke masjid ya semalam ada bagiasahan ya kah ini langgar nang ada nih nah jauh jar ke masjid tuh jaraknya 2 kilo adalah Masjid Basong ada 2 kilo sekilo lebih sekilo lebih nah jadi jakanya pamanya lah hendak diulah masjid kawan tak penuhi aja namanya sudah syaratnya nang sini nyaman hendak berjumatan istilahnya kan nang tatuha-tuha nang kada kawa jauh, kawa parang kawa aja sudah terpenuhi syaratnya, tinggal lagi mau urus syarat-syaratnya di Kemenak kayak apa hendak seandainya diulah napa masjidnya kawa berjumatan kayak apa pulang masyarakatnya sanggup aja kah nang meisinya nih nang kira-kira 40 orangnya ada aja kah nang bertanda tangan siap aja ya kah. Nah apabila siap aja kan bagus benar napa nyaman teparak nang di sini bang nang di sana ya kalau nah kayak nah cukup benar syaratnya sudah cukup benar syaratnya masyarakatnya ada aja mau 40 tuh ada benar lebih kalau lebih benar orangnya nah iya jadi kau aja hendak diulah apa cuma tinggal diurus saja tah apa-apa syaratnya terpenuhi benar banyak kayak manfaatnya mun masjid tadi banyak banget kegunaannya. Nah jadi mandi hari Jumat itu siapa yang hendak tulak ke masjid.
Niatnya kayak apa jar mandi sunat Jumat tadi? Sahjaku mandi sunat Jumat. Nah, kayak itu karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu sunnatal gusli liyaumil Jumat lillahi Ta'ala. Itu lapas saja jar. Lapas itu kada apa-apa, kada bisa kita. Yang penting dalam hati sahjaku mandi sunat hari Jumat. Nah itu aja. Yang kedua disunatkan lagi mandi hari raya Fitrah dan hari raya Adha. Nah ini siapa aja? Bebinian lalakian kayak gini biar kada sembahyang hari raya. Bebinian lalakian apa? Sunat apa? Mandi hari raya sunat nih. Waktunya mulai tengah malam hari raya. No, tengah malam sudah masuk ya. Sampai terbenam matahari dan yang abdulnya sesudah fajar sodik. Niatnya sahjaku mandi hari raya Fitrah atau sahjaku mandi hari raya Adha, ya kan hari raya kurban sama aja karena Allah. Nah itu tah. Lapas niatnya nawaitu sunnatal ghusli li Idul Fitri atau li Idul Adha lillahi ta'ala. Nah itu tah. Mandi hari raya tak kananakan. Dahulu waktu ulun kananakan lah umur nang di bawah 10 tahun. Itu biasanya apabila subuh hari raya tuh kuitan turun menukarakan banyu kembang sama jakah sih masih. Ada jaga lagi banyak kembang kena. Itu orang dahulu kita banyak kembang diandak di ember. Pas mandi banyu biasa dulu buku boy. Hanyar apa? Buku boy ada jaga lagi nang malakan tuh ada jaga. Bagus benar tuh harum awak napa? Orang bahari. Mana kayak itu nah. Wah ini kada ada lagi bang kayak itu banyak kembang tadi. Minyak harum banyak aja sudah kalau. Sama aja banyak harum minyak harum nang iyanya. Sama aja sudah. Bagus dia tuh harum-harum bagus benar. Nah jadi mandi sunat hari Jumat itu orang nang tulak ke masjid aja. Ada hari raya ini siapa aja binian biar kada umpat napa sembahyang kau aja apa mandi hari raya bapak saja aku mandi hari raya apa Fitri misalnya saja aku mandi hari raya Adha. Nah kawa sudah napa paham sudah niatnya tah. Nang ketiga aja mandi sesudah memandikan orang mati. Nah siapa nih pemandian? Ini pemandian apanya tugasnya habis tuntung memandikan orang meninggal habis sembahyangkan dulu boleh ke rumah mandi juga tak sunnah tak ulun semalam pernah orang meninggal santri orang Palehari sekolah Darussalam hendak sembahyang maghrib kesian sakit parut aja hendak sembahyang maghrib sakit parut berduduk sebenjadi meninggal sakit parut aja aduh jadi sakit parut aku nak ada tahan lagi ya duduk meninggal jadi ulun mandiakan ulun ngapalainya mandiakan waktu itu jam 11 di anunya jam 10 dimandinya malam mahadang keluarganya datang kesian jam 10 dimandi jam 11 dibawa mulai kampung ulun ke mulai hari jam 11 tuh dingin ulun apa anak mandi dingin benar jadi nanti kan aja subuh mandinya nih karena mandi ya urun malam itu padahal kan habis mandi kan sunnah langsung mandi kedinginan bang dingin subuh hanya mandi awak rengkot juga nah kayak itu aja menghilangkan apa nah kayak itu nah ini apabila kita tak awak tak parak lawan orang mati itu orang mati ini ada mahiut jadi mahiut tuh awak kita ini ada kurang-kurang ya nang rengkot apa nah jadi apabila kita bawa mandi nah sigar pulang kita nah kayak itu tah yang keempat mandi orang kafir sudah masuk agama Islam ini orang kafir orang nang kada Islam lalu inya be Islam nah sunnah disuruh napa mandi nang kelima mandi ketika hendak ihram haji atau umrah. Yang keenam mandi karena hendak masuk ke kota Mekah. Nah itu khusus di sana aja nih. Ya mudahan ada umur kita ya kalau lah sampai langkah ke sana juga kita ya kalau lah mudahan ya kah. Nah ini mandi apa nang disunnahkan kayak itu tah. Alhasil kada salahnya teh kita napa tiap hari itu mandi. Embang ada salahnya. Ada salahnya maka lupang mahadang ini aja nah. Apalagi mahadang hari raya kan setahun 2 kali aja mandi nih. Hari Jumat kan seminggu sekali itu tak ada salahnya kita setiap hari
mandi kada salahnya tah. Bagus juga ya kalau bersih. Tayamum ialah pengganti wudu atau mandi. Nah, kada kau wudu lawan banyu. Ya kalau mandi kada kau juga kena banyu. Ada gantinya lagi, garingnya. Punya dokter pian nih kada boleh dulu kena apa? Kena banyu. Kada boleh kena banyu pian. Ujar dokter kena air lah, dokter air kada mau banyu. Nyambat. Nyawa kita nang mahanyaki rajin. Ujar dokter jangan kena air. Ujar kita menakuni banyu pang aja kah? Nah sama aja dokter ya kah? Lalu kada kawa kena banyu tadi, kada boleh dokter dulu. Makanya bagi kita hendak berwudu sembahyang atau mandi wajib, kada boleh kena banyu kayak apa? Maka kita hendak sembahyang kalau nih. Nah di sini ada keringanan. Kita ampe memakai banyu sementara garing atau ada uzur tadi disuruh memakai debu tanah, debunya aja. Nah debu kemana mencari jan? Mau kada betah lagi amun di muka rumah kita nih, muka rumah pian berataan jape aja pelatar tuh ada namanya debunya. Nah iya sudah itu, iya itu sudah debunya. Kada mencari situ sini kebesintar kemana cari debu jar. Mbak di tawing pian jape aja. Pelatar japa aja pasti ada apa? Debu. Tadi debu tanah tak. Nah iya itu nang dipakai cagar apa? Tayamum itu bang. Cuma karena tanahnya itu aja yang bersih. Nah artinya jangan sampai bercampur bekas kotoran, bekas kami kucing, debunya bercampur jangan. Ada mau harus debunya bersih. Yang mana tayamum itu yang disampaikan ke muka dan dua tangan dengan syarat-syarat tertentu. Nah, jadi tayamum itu kena muha lawan tangan sekali-sekali aja. Nya apabila kada tercoba tak bingung kena. Ulun nih ngaran garing bisa apa segalanya. Jadi napa mencoba benar sudah nang kayak itu. Jadi mencobanya misalnya ada di mana apa daerah debu. Misalnya nih kita mencontohkan. Ya kayak wudu juga batasnya. Nah misalnya di sini jualan ada debu, misalnya, nah tapak. Nah mulai kita angkatnya apa? Sahjakun apa? Tayamum untuk dapat dibolehkan sholat. Nah sapu ya. Nah sekali sudah. Habis dah sekali. Yang kedua sapui sini. Nah jalan akan. Nah putar sini. Nah habis. Putar pulang. Nah habis dah. Boleh apa? Sembahyang. Nah itu aja. Kadang 3 kali. Ya 2 kali aja. Kemuha pertama. Keduanya beteri. Nah sebelah dibagi. Nah busut. Nah habis dah. Ada lagi ke sini, ada lagi sambungannya ada. Itu cara pertama tayamum, cara pertama. Pon? Terpakai. Cuma di pesawat itu karena debunya benar bawa tak? Bawa debu. Amunnya di pesawat gak ada debunya. Namun di bangku tuh debu debu kedudukan tuh debu busa, lain debu apa? Lain debu tanah. Ini syaratnya debu apa? Debu tanah. Itu cara pertama tadi kayak ini. Nah, kan mulai berniat tadi nah, sajaku tayam mau untuk dibolehkan sholat. Nah, sudah. Sekali aja jalan pulang. Nah, maksud. Kada apa-apa di debu tadi kita hendak ke sapu tangan. Kayaknya kita hanya kita tapak napa di sapu tangannya. Nah, asal ada debu, ada apa juga. Nah itu benar anunya kawaja jubang lagi amunnya masih ada debunya. Kecuali nang tegana tuh kena kain ka koran ka amunnya debunya apa? Tapi banyak sedikit tah. Itu cara pertama tadi. Cara kedua kayak ini. Muha tadi juga berniat sahjaku tayam mau untuk apa tadi dibolehkan dalam hati salat. Nang cara kedua. Nah mana nyaman bedanya?
Nyaman mana yuk? Nang kedua lah. Nah mau aja juga tuh. Ingin sini aja nah. Nah tadi habis dah. Nah dalam hati kita sahjaku tayamum untuk dibolehkan sholat. Sekali. Nah. Ingin sini aja. Habis. Nah mau juga nang gitu, nang mana biar nyaman aja dah. Atau nang tadi yang pertama tadi kesini kalau tangannya lah. Nah, nah ada juga. Nang pertama, tahan sedikit. Nang banyak dipakai orang gitu bang. Ada juga nang kayak ini nang ringkas sedikit apa. Nah itu, kayak itu tah. Nah kayak itu tayamum tak. Cuma tayamum beda lawan wudu. Sekali sumbah yang wajib aja kawa. Amun wudu kan selama kita kada batal ya lah sembahyang wajib, sunat apa segalanya. Ada tayamum ini sekali nang wajib, sunat tuh boleh aja rencak beberapa kali kah. Cuma nang wajib kawa sekali aja. Itu napa tadi tayamum. Mandi wajib kayak itu juga. Mandi wajib kada ada banyak. Kayak apa? Sama muha lawan apa juga? Muha juga tadi didapat lawan apa? Tangan mengganti apa ya? Mengganti mandi wajib kalau sudah hendak dibawa sembahyang. Anehnya jar, aneh namun kita kada bisa menggawi. Dahulu terjadi di waktu peperangan, kasihan. Salah satu sahabat Nabi itu luka awaknya. Bahari kan perang kita sama tahu aja. Kalau kisahnya kada dapang nang betembak jauh-jauh ini betungkihan bahadapan bahari itu. Mbak anuan tuh bang. Dasar nang awak luka tuh bang. Makanya sahabat itu nang pernah umpat perang lawan Nabi itu bila pacul baju itu ada kehitungan namanya kunatnya banyak bekas parang-parang pedang gitu. Jadi ada sahabat Nabi luka parah pas junub betakun lawan kekawanan harus aku junub aja awak luka banyak mana nah kayak bejar nang seikong mandi bang sudah aja hanya kada tahu kasihan tetakuni kawan nang kada tahu ujar sekawan kayak apa aja mandi pang lagi kayak apa aja luka awak seorang banyak benar lukanya mandi habis mandi mati orang pesakitan orang kasihan sampai habar lawan Nabi sarik benar sih itu nang memadahkan kada kau betayamum tadi itu nang membunuhnya aja Nabi itu nang membunuh aja Nabi kenapa jangannya kada tahu tuh jangan apa jangan dipadahkan ini kada tahu masalahnya dipadahkan orang apa ada aja keringanan betayamum kasihan orang disuruh napa mandi meninggal itu nang membunuh aja Nabi nang menyuruh mandi itu nang membunuh sarik benar Nabi jakanya bang betakun aja Nabi ini pelajaran lawan kita apabila kita ditakuni sesuatu kada tahu kita jangan kita nang memberi napa karena bahaya kasihan orang ada lagi sahabat nang lain waktunya junub kada ada banyak buka ke tengah padang pasir berguling-guling berguling harap aja seorang junub aja padahal kan Nabi dilajari tayamum itu hanya apa tadi muhal lawan tangan sekalipun junub kayak itu tak nah itu tak tata cara tayamum lalu sebabnya apa aja kena sebab-sebab tayamum pertama ketiadaan air nah banyu kada ada banyu kada ada yang kedua takut memakai air nah ini ya tadi ada jar dokter jangan kena banyu karena ada penyakit ya kan yang tidak boleh kena air ujar dokter kada boleh kena banyu tadi yang ketiga air yang ada hanya sedikit banyunya sedikit benar cukup untuk dipakai minum saja nah artinya banyu ada cuma cagar minum aja amun kita apa kita wuduakan habis kita kehausan mbak kayak apa tayamum sudah nah ini napa diantara sebab-sebab napa dibolehkan apa disuruh tayamum kita syarat-syarat tayamum pertama kita dulu mencari air terlebih dahulu sesudah masuk waktu sholat. Nah bagi orang yang hendak bertayamum dengan ketiadaan air
Jadi amun kita hendak bertayamum jurang kadada banyu, ini kada garing. Nya ada nang garing, ada nang kada. Ada nang kada sing garingan cuma banyunya nang kadada. Nah, iya bertayamum. Jadi apabila masuk waktu zuhur, misalnya hendak sembahyang zuhur banyu kadada. Betakun-takun di subalah kadada jua banyu tesal kakaringan berataan. Dilihati kolong karing jua berataan. Kuliling-kuliling kita mengontrol kadada jua. Bah bertayamum sudah. Bertayamum sembahyang tadi. Nah, itu tah. Cari dulu banyu, cari lihati kalau ada kayak itu tah. Yang kedua bertayamum itu mesti masuk waktu. Jadi orang bang telah zuhur. Nah, kalau bertayamum adapun wudu belum sembahyang zuhur kita sudah boleh wudu. Tapi kalau tayamum harus masuk waktu dulu. Nah, kayak itu tah. 3, dengan menggunakan debu tanah. Nah, ini debu tanah. Lain debu apa tadi? Debu tilam lain juga. Tilam berdebu juga kalau ditapak. Berdebu juga cuma debu kapuk. Ini debu juga ambal. Ada tahu debu apa? Lainnya harus debu tanah. Kayak itu tah. Yang suci pulang kada bercampur bakas najis tah. Yang tidak bercampur dengan barang yang lain. Nah, itu. Lalu kita membahas rukun tayamum. Rukun tayamum itu niat pertama mengerjakan tayamum seperti sahjaku bertayamum karena mengharuskan atau dibolehkan sembahyang fardu karena Allah. Tuh karena niatnya kayak itu tak? Pian catati niat-niatnya aja, sahjaku bertayamum karena mengharuskan sembahyang atau untuk membolehkan sembahyang fardu karena Allah. Itu niatnya. Itu niat tak? Sahjaku tayamum karena apa tadi? Mengharuskan sembahyang fardu karena Allah. Lapas niatnya, ini niat tadi jurun nang lapas, lain niat lapas. Nawaitu tu usolli, nawaitu itu sunat, lain itu niat usolli lain niat. Nang ianya jakanya sembahyang tu aku sembahyang itu niat. Jakanya wudu tadi di muntung nawaitu di hati sahjaku. Nang itu nang sahjaku itu nang niat. Nawaitu tu lain niat tu lapasnya aja. Nafatnya jarang. Jadi niatnya nawaitu tayammum listibahati salatil fardi lillahi ta'ala. Yang kedua rukunnya memindah tanah ke anggota yang disapu ya. Kita ambil tadi nah tapak. Nah, itu. Yang ketiga 2 kali menapak memukul, menapak jarang. Sekali untuk muha, nah sekali sekali untuk muha dan sekali lagi untuk 2 tangan. Tadi ada sudah caranya dipadahkan atau kayak ini mau aja juga kada apa-apa. 4 nih di sini 4 cara pertama menyapu muka dan 2 tangan sampai siku. Nah ini 4 cara apa? Pertama sampai siku. Tadi mau aja juga. Yang kelima tartib artinya mendahulukan muka dari tangan. Nah ini tak cara tayamum. Sunat tayamum samakah lawan sunat wudu? Iya kah? Lain. Karena ada lainnya di mana jar? Pertama membaca bismillah sama. Yang kedua menyedikitkan debu, jangan tabal juga debunya tuh jar. Debu tuh tipis-tipis saja. Nah, apabila pindah tabal begamat meniup nah. Asal ada aja. Jangan tabal kayak pupur, jangan. Debunya jangan ditipiskan juga. Yang ada di tapak tangan apabila banyak mendahulukan yang kanan dari yang kiri sunat juga. Berturut-turut bahasa kita bersambung. Yang kelima membuka cincin namun bau tas. Nah bujur ini apabila utas pacul dulu utas ada karena tangan masuk pang jari. Nah cabut tak pada kali yang pertama. Yang membatalkan tayamum, semua yang membatalkan tayamum itu semua yang membatalkan wudu sama aja. Nah itu tah. Yang kedua menyangka-nyangka ada air. Apabila kita mengira-ngira ada banyu, batal tayamum kita. Hajin ada banyu jar. Nah cari dulu. Jangan hajin-hajin. Kalau ada banyu jar, cari dulu. Karena apabila tersangka-sangka nangka itu tah lalu kena rusak tayamumnya.
bagi bertayamum dengan ketiadaan air di luar sembahyang. Yang ketiga, melihat air tatkala sembahyang. Nah, waktu sembahyang ada banyu batal amjad. Sedang sembahyang itu tidak gugur dengan sebab tayamum. Yang keempat, membatalkan tayamum murtad jar, yakni masuk agama lain. Peringatan, satu kali tayamum hanya boleh dipakai untuk satu kali sembahyang fardu dan beberapa kali sembahyang sunat. Nah, jadi salat fardunya sekali aja, sunat boleh beberapa kali. Inilah tata cara tentang tayamum. Habis sudah tayamum dah. Nah, hanya kita membahas tentang sembahyang pulang. Nah, ini yang penting bana kita juga. Wudu semalam sudah kita contohkan. Ya kah, tayamum tadi nyaman aja. Sembahyang pulang. Nah, sembahyang ini rukun Islam kedua, ialah mendirikan salat 5 kali sembahyang sehari semalaman. Nah, ini kewajiban bagi bapak-bapak. Nah, ini kuitan. Kewajiban bagi bapak-bapak atau nenek-nenek. Nah, mamanya sama aja tak kai, abah, nini. Nah, apa kewajiban siden? Menyuruh anak atau cucunya sembahyang jika sudah berumur 7 tahun. Nah, yang ada ini sudah rata-rata lebih 7 tak? Ya kalau yang ada di sini lebih 7 tak, berarti kita dituntut menyuruh tak sembahyang. Amun abah kada pernah menyuruh anak sembahyang mulai umur 7 tahun, nah berarti ada dosa di situ abahnya, kada menjalankan suruhan. Ujar Nabi, suruh sudah mulai 7 tahun sembahyang. Apabila 10 tahun dipaksa, Nabi dikarasihan. Nah, itu sampai boleh memukul. Makanya kita ingatkan terus, ulun di rumah melatih anak umur 7 tahun dah sembahyang sudah enggak, sudah aja. Karena dilihati pulang, jangan asal disuruh aja. Wudu karena lihatinya wudu kayak apa? Kayak itu tak. Anak mulai 7 tahun, 8 tahun itu lihati, jangan hanya disuruh sembahyang. Bau udu lah jari juga, bau udu lah jari lihatinya apa? Kayak apa bau udu tuh nalihati muhanya, kayak itu tak? Bujur kah kada kanya? Nah dilajari. Nah, apabila kurang jika kita nih balum muhanya lagi basah sampai sini, nah kayak membasuh anak sampai sini, tangannya mulai sini sampai ke siku. Nah dilajari. Lalu kenanya kedua kali kita lihati pulang, pasca sudah balum. Apabila sudah pas, alhamdulillah paham. Apabila belum pas, ulangi pulang. Kayak itu kita bisi anak, kayak itu kita bisi cucu tak, dikontrol anak kayak apainya sembahyangnya, kayak apainya baudu, kayak apa. Lihati pak. Jakanya sembahyang juhur berapa nak rakaatnya, takuni. Takuni tak, supayanya paham. Kayak itu kewajiban bapak dan kakek, ibu dan nenek sama. Nininya kayak itu juga tak wajib mengontrol. Amun kada ada lagi, ada kan mamanya bedahulu meninggal, nininya nang menggaduh. Nah nininya nang menyuruh, abahnya meninggal, kainya nang menggaduh. Nah kainya nang menyuruh sembahyang. Kan kayak itu mulai 7 tahun tak sudah. Kalau sudah berumur 10 tahun tiada mau sembahyang, bapak atau nenek ya kak berkewajiban memukulnya. Han boleh dipukul. 10 tahun kada mau lagi menggawi sembahyang pindah pengoler, boleh dipaksa aja, dikarasi, dipukul. Cuma memukul anak itu wah ini ada aturannya. Apabila memukul anak ketahuan orang, dilaporkan orang, harus hukum nang dipukul anak seorang. Gak ada kejadian nang abah nih hendak mendidik anak supaya paham apa segalanya, kada masih dipukul sidin. Cuma anak sidin juga dibatis juga memukul tuh jangan bagian nang berbahaya kayak kepala, kada boleh itu manu anak di kepala atau di dabuk belakangnya, kada boleh begayaan sesama kanakan gin, jangan berdabukan di mana itu bahaya. Jantung ada nang bisu sepenjadi gara-gara berdabukan di belakang sini, jantung mana sini, jantung di kepala jangan juga kalau pindah kena saraf apa segalanya. Jadi kita harus tahu juga di mana bagian yang memukul anak boleh. Nah, di batis, telapak tangan apa segalanya di situ tak. Kayak itu bang. Makanya perlu juga kuitan itu ada memukul anak. Perlu itu kenapa?
ujar Luqman Al-Hakim, memukul anak itu laksana pupuk bagi tanaman, artinya membaguskan anak. Pupuk tadi apabila kebanyakan tanamannya juga mati. Apabila kada dipupuki kada mau subur, nah kayak itu artinya kada dipukul anak kada mau bagus. Kebanyakan memukul bahaya juga. Jadi harus anak tuh ada dirasa itu dipukul, cuma tadi jangan di kepala, jangan di muha, jangan di belakang nang berbahaya jangan tak. Telapak tangan kah, di anu ya kah, dibatis kah. Alat pemukulnya sesuai akan jualan orangnya. Mbak alat pemukulnya kalau pilih benar, kasihan juga kan anaknya. Lihat sesuai akan. Bah menulun lah, kadapang bah piraga. Ulun tuh mun sudah umur 7 tahun sampai nang di atas 10 tahun tuh kanyang bener napa dihukum makan guitan. Dasar orang menyenyarik juga dulu. Wah jadi kanyang tuh bang ulun apa sampai jurun dikesahkan hendak di serapang guitan bisa. Tahu bian serapang lagi. Serapang tau bian nang 4 ya tuh tumbak. Gara-gara apa? Gara-gara main bola aja. Kasihkan kada ingat di waktu sembahyang apa segalanya. Aro bulik ano hendak dikapak sidin bisa jolon buka bener ulun ya kan. Kan itu lagi kena anak ya Allah arwah abah tuh pian bah orang kampung tuh tahuan arwah abahnya tuh tentara jurang tak dasar bah mau hukum makan bujuran anak tak ada tahu maka ulun tuh merasa seorang ngajian kena apabila lambat bulik nih malam kada boleh keluar ulun maghrib tuh harus di rumah arwah abah gitu baca ini lalu ulun lambat bulik iya am jurang nih taka maghrib cagar sakitnya. Jadi mengira juga sudah. Jadi berdua ading ulun ada seikong. Ya kan ngarannya Hasan ading ulun nih. Jadi ulun pasti berdua tadu di bulik maghrib nih kemalaman cagar dihukum makan apa. Yang ngaran ulun bakal ngaran kakak sedikit lah. Apabila hendak dihukum makan tuh ulun beselawar lepes, beselawar panu dulu panjang dulu hanyar betape. Jadi kada tapi sakit dihambat apa. Ading ulun tuh beselawar handap pada bebalar batis ya kan. Jadi dia merasa-rasa seorang juga tak cagar sakit ya kalau dia kali aja jangan dirasakan ya kan. Jadi kayak itu aja memukul tuh harus ada aja. Dan memukul anak tuh kada perlu juga di hadapan orang bawa boleh ke rumah. Ya kah? Kayak itu tah. Harus ada. Soalnya kita takutannya lalu kada wani lawan kita kayak itu tah. Bangunnya kada pernah lalu dipukul wani kenanya menyambati macam-macam dipadahi melawan. Nah itu kesalahan kita juga hendak dipukul sudah gana-gana seorang yang dihukum makannya pulang gara-gara mulai lagi halus kada apa kada pernah dipukul hendak memukul sudah nang 14-15 tuh melawannya sudah melawan kada ada anu lagi seorang yang dihukum makannya. Ini kejadian kasihan dulu ulun bisi kawan waktu umur sekitar 10 tahun kurang lebih 10 tahun umur ulun tak. Kawan ulun tuh umurnya sudah hampir 20. Nah, ulun 10 tahun, inya 20 atau 15 umurnya. Sekolah sekelas ulun 10 tahun, inya 15. Gana benar. Sekolah. Jadi apabila inya hendak nang kawan ulun nang umur 15 tahun nih, apa aja ditukarakan kuitannya. Apa aja apabila hamuk ditukarakan, disayangi benar tuh Bang, anak sambatannya anak tunggal. Sayangi benar. Kada pernah ditolak tuh bang kehendaknya dituruti terus. Akhirnya tuntut macam-macam. Duit kada ada lagi hendak menukarakan. Kada kau lagi seorang betua. Kada kau lagi cari macam nang anom lagi bang. Inya betagi macam-macam kada kau menukarakan. Akhirnya kuitan nang dihukum makannya. Dihukum makannya bang. Sampai bendaur orang sekampungan melihat. Kuitan pulang awak tak halus anak ganal. Jadi orang luar kasihannya lah jurang nang halus tuh dihukum makan nang gana jurang kan padahal anak mau hukum makan apa kuitan kan gara-gara apa tadi dimanjakan kada kawa juga kan anak tuh dimanjakan kada kawa terlalu dipukul kada kawa juga kan kayak itu tah jadi kada salah syariat tuh maatur kita tah supaya anak nih bagus dibimbing tuh jadi cocok aja kata-kata tadi nang mau mukul anak itu laksana pupuk bagi tanaman membagusakan inya jua kayak itu tah. Nah itu nang penting bener apa
kita nang bebinian kayak itu jua tak dipadahi. Cuma amunnya mau jadi padahi jangan dipukul. Amunnya sudah mau hiinya masih sudah dihukum makan dihimat pulang Pak. Aduh usaha lagi sudah mau ini dipadahi sudah menurut takutan dicarengi sudah cukup toh. Ya kah? Amunnya mau dikibit namanya sama aja tah. Intinya memberi efek jerak supaya kadawani lagi kayak itu tah. Jadi kita menagur sembahyang nih kita, nah langsung berwudunya. Kan gitu jadi nyaman sudah. Jadi sudah tuha tuh istilahnya kita kada beganangan lagi. Himung kita melihat anak kita tah apabila sampai waktu sembahyang inya kada salang disuruh. Himung kalau kita himung bandar kita apabila sampai waktu sembahyangnya kada salang disuruh berwudu aja langsung kalanggar sembahyang atau di rumah sembahyang. Baik ini pian warisan yang paling berharga melihat anak tuh kada salang disuruh lagi paham tuh larang benar warisannya. Bukan warisan nang larang tuh duit nang banyak miliaran diwarisakan ke anak. Amun anaknya kada bagus habis berataan. Tapi warisan nang larang itu adalah kita mendidik anak dengan ilmu agama dan anak tadi menurut tuh larang benar pian. Kaman aja anak tuh cagar selamat apabila nya menurut cagar selamatnya. Ini pentingnya kita apa mendidik anak nih. Ini ngarannya generasi kita nih banyak. Ya kalau lawan kita pulang menyuruh anak tadi sesuai akan lawan kita juga. Artinya kita sembahyang kah adakah? Kita nang abah nih. Bahkan kita hendak menyuruh apa? Menyuruh sembahyang, ini tahu kita tuh ada sembahyang, kayak apa hendak mau masihnya? Kadang nang kayak itu bian. Kenapa? Karena anak tuh kadang bingungnya disuruh nang kayak ini nang umakuitan kada menggawi bingungnya. Jadi kita tuh harus juga menjadi contoh di rumah lawan inya. Jangan guru aja di urang apa contoh kita nang hari-hari di rumah lawan inya ta. Kayak apa mencontohkan lawan anak bagus kah kadakah kayak itu tak. Apabila kita mencontohkan yang baik tak insyaallah anak kita bagus juga. Kita berataan yakin aja ulun kadada menghendaki anak kita jadi orang yang kada baik kada. Berataan kita menghendaki anak kita jadi orang baik. Cuma kayak apa caranya kita mulai lagi halus tuh menanamkan keagamaan, ilmu agama lawan anak kita supaya nya mulai lagi halus tuh hidupnya selalu dengan agama, kada terpisah dengan agama sampai tuha kayak apa caranya. Nah di situ kita penting benar perlunya ilmu agama. Karena apabila anak kita paham dengan ilmu agama nyaman. Nengaran bakti lawan kuitan kawa menjalankan. Nengaran ini dilarang diharamakan kada wani menggatok. Untung bener sudah bisi anak nang itu. Coba orang nang wah ini kada ada nang bangga bisi anak jadi anu. Kada tapi bangga orang. Apabila anak nang jadi paham di agama untungnya lah jurang bisi anak ikam sapala jurang bisi anak nih. Kayak itu tak. Wah ini penting benar masalah agama tuh kada lain kita. Insya Allah kalau agama kita agamanya bagus, rezeki nang lain tuh menggiring aja, masalah keduniaan lancar aja kena. Tapi apabila kita salah agama kada tapi bagus, nang lainnya bisa kada mau lancar juga. Itu tak pentingnya masalah agama. Nah itu tah. Nah silahkan adakah ditakunakan masalah sembahyang tadi nih. Karena kita membahas waktu sembahyangnya pulang. Adakah yang hendak ditakunakan karena kita membahas sembahyang fardu. Insyaallah tata cara sembahyang karena kita cara apa sama-sama berataan lalakian betakun jua kayak apa nang bagus cara sembahyang ruku nang bagus kayak apa berataan karena kita belajar. Ini pang lagi nang kita harapakan ya kalau sembahyang ini pang lagi Nabi aja sidin sebelum meninggal menakuni umat sidin sembahyang di sidin. Ini. Nah silahkan ada pertanyaan apa silahkan takunakan aja. Hendak langsung betakun gak ada apa-apa. Takunakan aja. Adakah? Ya. Kawaja sudah. Kawaja. Oke. Adakah takunakan? Nih ibu-ibu adakah hendak takunakan? Silahkan. Hendak bemek ayu jua. Hendak langsung gak ada apa-apa. Jangan supan takunakan aja. Adakah takunakan ibu-ibu nih? Silahkan. Ya adakah? Nang bapak-bapak ya kah?
Takunakan amun kadada kita membaca anu enak. Membaca pertanyaan. Nah ini bagus Jepang batakun jar. Adakah guru jar nang supaya memotivasi gasan bubuhan nang belum kawin? Nah, kayak apa orang nang belum kawin ya kalau motivasinya? Nah pertama ulun memadahi dulu ya kah masalah ilmu agama dulu dalami dipahami dulu mengaji pang dulu itu tak ya kalau nang kedua cangkali becari itu tak. Embah masalah ilmu agama ya kalau becari pulang cangkali. Nah, nang ketiga membantu kuitan jangan apa? Jangan ditinggal tak. Itu aja amalkan ilmu yang sudah dipelajari tak sambil diamalkan. Becari mengaji tadi mengaji sambil becari kau aja. Bulik sekolah kawa kita cagar begawi pulang kawa. Itu aja tah. Masalah ilmu agama itu dulu utamakan segalanya ada di sana. Batal kajar tayamum waktu kita sembahyang sekalinya dilanggar ada banyu aqua dilanggar itu banyu aqua tuh cagar diminum aja orang suruh tuh kada cagar nabe yo kada cagar diuduakan cari ke penitia benar mau uduakan banyu aqua ya kan kada batal tuh. Assalamualaikum waalaikumsalam. Kita mendoakan kedua ibu bapak kayak apa atau jamak nih atau sekali tolong bacakan keduanya terima kasih cara anunya kah hendak mendoakan kedua ibu bapak langsung digabung aja Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu apa? Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu Bang. Artinya apa? Cara mendoakan apa? Cara mendoakan kedua ibu bapak. Jadi kayak itu doa mendoakan kuitan itu biar habis mendoakan kuitan nih setiap hari apalagi setiap habis sembahyang itu diantara amalan pintu rezeki biar kuitan kita sudah meninggal doakan terus Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira itu doakan terus jangan ditinggal tuh ujar ulama paling kada aja 5 kali kita mendoakan kuitan tuh dalam sembahyang itu sekali habis berdoa jangan tertinggal Rabbil firli wali walidayya itu nah penting benar. Assalamualaikum waalaikumsalam. Hukum sembahyang bersikap amunnya kada sempurna rukunnya kada sempurna bersikap kada sah sembahyangnya amun kada sempurna rukunnya kada sah. Apabila rukunnya tegawi aja apa segalanya paling dimakruhkan benar nang kalajuan supaya. Tapi amun rukunnya tertinggal bisa kada sah. Kada bertumak nina. Nah ini perlu juga kena lihati kan anak-anak tuh na sembahyang kayak apa. Apabila kita bisi anak lihati kayak apanya sembahyang sorangan tuh laju kah kada kah. Kadangnya sembahyang pian hanya kita melihat inya sembahyang Allahu Akbar jelas kita melihat bepaling kita satu umat kita nak lihati salam sudah nak. Hanya bawa situ nak paling tuntung laju itu bayang kada sampai setengah menit laju benar. Bolehkah menggabung niat mandi wajib lawan niat mandi sunat boleh benar? Misalnya mana mandi wajib hari Jumat lah mana napa hendak tulak mana ke masjid jadi berniatnya dulu sahjaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala dan napa mandi sunat hari Jumatna 2 buting tak mau digabung kau aja Assalamualaikum waalaikumsalam.
Guru jar umpat betakun, iblis itu sorangan kah berkelompok kah? Kebetakun ya Pak. Jadi kayak ini nah, iblis itu ngaran kayak kita manusia, seikung nggak banyak kah? Kita manusia banyak lah, nah kayak itu juga iblis. Kayak itu juga sambatannya jin. Berkelompok banyak kalinya. Itu mengaran ikung-ikungannya kada kau dihitung banyak bener. Ada yang tugasnya di sini iblis, tugasnya khusus di mana sembahyang nang mewaswasi ngini ngarannya. Nang apabila mengganggu di wudu ngini ngaran iblisnya. Berkelompoknya. Kelompok kayak kita manusia, iblis itu nama kelompok banyak tak orang kata. Kada si ikung orang kada. Nah kayak itu sama berkelompok kada sorangan kada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umpat betakun soal masalah adat di tempat-tempat ibadah seperti masjid, musola dan lain-lainnya, di mana ketika menghadap tempat di mana ketika menghadap Tuhan kita berayaan ulun adalah apakah boleh ulun berokok di tempat, maksudnya di anu kalau lah di tempat masjid atau apa dilanggar masalah berokok yang dibahas masalah berokok. Jadi masalah di dalam masjid, amunnya masjid itu jangan lalu berokokan. Kalau langgar itu kada apa-apa bang, di luar-luar bagus aja bang, di luar-luar gini. Di apa kada apa-apa. Di luar-luar anu nih, hendak berokokan. Tapi amunnya masjid jangan lalu. Di dalam begini aja jangan lalu. Kayak itu tak menghormati apa? Menghormati tempatnya. Bemakan bang, sama bemakan kada apa-apa. Amun bemakan ini dalam langgar, dalam masjid kada apa-apa. Kalau berokok itu kan model meninggal bau, nang kada sedap. Kalau bemakan, kada apa-apa dalam langgar masjid boleh aja. Atau bepander-pander, amun nang dipanderakan bagus kada apa-apa. Atau nang boleh aja, nang boleh bukan menyambati orang dalam langgar itu jangan. Jagar menyambati orang jangan. Jadi masalah berokok amunnya dilanggar di luar kada apa-apa. Amunnya di masjid tu jangan lalu pang. Ya mun kau di halaman aja nang di masjid tu hendak berokokan tak. Nang di teras lagi amunnya kau jangan masjid tak. Mun langgar tu orang lebih di luar-luar situ. Cuma amunnya kau di dalam jangan. Masalah bermakanan di masjid dilanggar kada jadi masalah, cuma nah perhatikan apabila kita bermakanan dilanggar di masjid jangan bersesabak, harus lakas-lakas kita putiki. Apabila ada yang tertinggal langsung putiki, itu benar ya. Masalah bepanderan boleh juga dilanggar masjid, cuma amunnya kau bepanderan tadi jangan sampai nang panderan dosa kayak itu tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Misalnya kita berimaman lawan imam yang bacaan Fatihahnya ya kurang fasih, sembahyangkah atau itu yang batal sembahyangnya kah atau pahala jamaahnya kah? Hukumnya nih, ini syarat berjamaah apabila apa imamnya bacaannya kurang fasih atau kada fasih, lalu makmumnya bagus bacaannya. Ini nang jelas ini kada kau mau umpati berjamaah mun dipaksakannya kada dianggap namanya sembahyangnya tadi, kecuali diniatakannya dia awal sembahyang sorangan itu tah. Cuma kenapa seorang nang terbagus jadi imam kada apa terbagus kada seorang nang maju kayak itu nah kayak itu tah. Perlu juga kena belajar apa cara Fatihah kena. Misalnya pas mandi kita niatkan mandi wajib,
Padahal kadada nang mewajibkan mandi kada apa-apakah? Kada apa-apa, cuma jadi mandi biasa Baniat saja aku mandi wajib, cuma kadada napa-napa. Maka kadada saja aku mandi wajib ya. Kadada mbak mandi biasa ngarannya tak? Mandi biasa aja ngarannya. Mbak kadada sebabnya bang. Apa hukumnya bepander pada saat khutbah Jumat? Nah ini dimakruhkan. Dimakruhkan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebenarnya batas aurat perempuan tikas mana aurat perempuan? Amunnya dalam apa? Kita dalam sembahyang sudah jelas saja kalau muha, ya Allah, telapak tangan itu tak berarti kepala nih masuk. Itu dah dalam mazhab Syafi'i kalau muha, ya Allah telapak tangan ini tidak apa-apa. Batis itu tutup aja, nang jelas dulu kepala muha nih bang. Itu bang, gulu tak masuk tak? Ditutup tak? Masuk tak? Itu nang di hadapan orang banyak tak? Amun di rumah tak kada jadi masalah ya Allah. Di hadapan turun orang banyak tak? Itu rambut nang dijaga juga, gulu dijaga juga tak? Tangan jangan sampai bajunya tarang juga. Baju nang kentat tak ada bagus juga tak? Assalamualaikum. Apa amun di negara lain aurat itunya negara lain seikungan bang. Binian tuh seikungan kadang matanya aja apa nang kelihatan. Nah itu sampai nang kayak itu tak? Adik kita nih masih ada keringanannya apa muha. Cuma nang sayang banget kadang bang lah nang kita sayangkan. Waktu balum bahaji bebinian tuh liput berjilbab ke ini nah. Liput bang. Sudah bahaji bolangnya aja lagi di sini nah. Ini kada bahan apa? Kada bertutup di gulu. Nah bagus sebelum bahaji pakaian badan apa? Habis bahaji orang di bolang-bolang cuma dikerudungi juga pulang kita. Kada mau bang kelihatan apa? Di gulus itu buka ada mau bang. Kayak itu. Apa hukumnya tetaguk ingus waktu sembahyang? Nah, waktu sembahyang jar tetaguk ingus, iya kah? Ini bisa batal sembahyang nih, iya kah? Makanya hendak sembahyang tuh dulu lapang-lapang akan. Apabila sadismaan paus dulu ingus ya kalah. Apa segalanya atau bersanggut tisu kalah. Nah di kantong atas tuh kan atau kantong baju nah. Apabila pindah hendak lili itu ambil tisu boleh aja. Nah sapu begamat nah. Jangan dipaus sapu aja nah. Buat pulang apabila hendak lili. Ada bapak. Sekali-sekali gitu nah kau aja. Ada bapak. Dari hamba Allah aja. Nah, siapa kan ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada sepasang suami istri yang sedang bermasalah atau bertengkar. Kemudian istrinya mau menjual sesuatu berupa barang, rumah atau mobil. Kemudian suaminya bersuara apabila rumah atau mobil tersebut dijual, maka kita berpisahan dalam kurung bercerai. Yang ditakunakan apa ucapannya itu sudah termasuk perceraian bersyarat, sedangkan barang tersebut sudah terjual. Ini perceraian apa? Perceraian bersyarat. Jadi apabila ikam jual, aku napa? Kita napa? Bercerai. Nah apabila berarti apabila menghadang napa? Menghadang jual. Apabila terjual mulai situ napa? Bercerai. Apabila kada terjual kada kayak itu tak? Jadi ngarannya ini berpisah bersyarat. Sedangkan barang tersebut sudah terjual. Nah, berarti jatuh namanya perceraiannya mbak kayak apa? Kau jadi dibuliki ya pulang tak? Dibuliki jurang dirujuk bahasa jurang. Apabila hanya raja kau jadi ucap ikam aku bini kuai nak aku buliki kepada nikahku lagi. Nah itu bebulikan pulang. Amun sudah lawas kada kau hendak bebulikan lagi apabila sudah 3 kali suci bibiniannya, 3 kali haidnya sudah 3 kali suci. Nah ini kawin bahasa kenapa bila hendak bebulikan. Nah kayak itu tah. Makanya hati-hati apabila sudah terucapkan bersyarat, apabila ikam ke situ kan ikam anu aja, kamu talak aja. Apabila inya ke sana jatuh ham. Jatuh ham. Makanya ada di dalam buku nikah tuh ada sigot taklik.
Apabila saya ini meninggalkan selama ini maka jatuhlah. Nah, apabila meninggalkan, cuma kena bertambah pulang syaratnya. Apabila saya meninggalkan selama sekian bulan lamanya, satu syaratnya. Dan istri saya tidak ridho, dua. Dan ia mengadukan, nah syaratnya. Apabila apa? Ma'adu juga. Apabila kada ma'adu tak ada Nah, kayak itu tanya bersyaratnya banyak sih tak. Dan pasangan suami istri tersebut nyata masih tetap bersatu. Nah ini sudah terjual mobilnya, masih aja berduaan, mau kada mau nih bebulikan. Aturannya tuh bebulikan nang ini. Kayak itu tak. Atau apabila anu sudah menikah bahasa kayak itu nah. Ini hati-hati benar ucapan itu tak. Hati-hati benar. Jangan sampai apa? Ucapan talak itu nah jangan sampai tak anu atau apa tak ucapkan. Assalamualaikum. Mufarakahkah atau kada bila imamnya membaca surah awak sidin berguyang-guyang ja. Apakah mufarakah atau kada? Mufarakah itu karena ada uzur kah, kada kah? Kalau pina berguyang-guyang ada uzur apa segalanya, jangan langsung mufarakah. Menuntut ilmu itu wajib Apakah sudah gugur kewajiban kita sekali saja tulak ke majelis pengajian? Ada mau bang sekali aja. Jangannya sekali itu tuntung berataan yang wajib kita tuntut. Kawa nang kita tuntut wajib menuntut ilmu tuh kita sembahyang paham gak cara sembahyang, kita wudu pahamlah sudah tentang wudu. Nah itu nang kita cari. Kita berjual beli pahamlah sudah tentang apa jual beli. Kadang asal duduk di majelis sekali paham gak kada tahu kada mau bang. Dituntut tuh kita mempelajari memperdalami. Makanya ilmu fikih itu ilmu memahami, bukan hanya sebatas menuntut. Kita ini belajar fikih ini dipahami, bukan sebatas hanya duduk kita kada, tapi berusaha memahami apa yang kita belum paham. Semalam wudu kita contohkan, apabila paham, nah sudah tuntung masalah wudu ngarannya, tinggal kewajiban yang lain. Kita ini banyak diisi kewajiban. Mandi tuntung tadi paham cara mandi wajib, nah tuntung sudah beres ngarannya, tinggal kewajiban yang lain. Apa? Sembahyang belum, belajar tata cara sembahyang paham, nang lain pulang masih kewajiban kita bersambung terus, bersambung. Apabila kita hendak berjualan, belajar kewajiban tata berjualan kayak itu tak gitu bersambung aja. Nah apalagi nang belum kita tahu. Apabila hendak menggawi bisnis ini betakun dulu gawiannya kayak itu tak. Kada sekali duduk belum langsung tuntung kada kawa. Masuk bab puasa, sebelum puasa kita belajar tentang puasa, bersambung kayak itu tak. Nah kayak itu tak. Kada nang langsung sekali aja kada. Adakah lagi yang ditakunakan? Ini kena kita insyaallah masalah bab sembahyang kita belajar apa segalanya insyaallah kita semampu kita semampunya kita jelaskan. Adakah nang hendak bertakun langsung apa segalanya silakan. Apa pulang nang kedua sedikit lagi kita Mas sampai mana nih? Adab napa pulang? Hukukul walidain kah? Halaman 11 ya. Nah ini kisah hak kuitan lawan anak lah, wajib menjalankan hak. Artinya kewajiban kita lawan kuitan. Bacanya apa? Wa qada rabbuka kah? Nah ini firman Allah Ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Di sini bacalah sampai kama rabbayani shaghira. Ini ayat 23 sampai 24 surah Al-Isra. Apa ajar kisahnya di dalam ayat ini? Tuhan engkau memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain daripada Allah, dan Tuhanmu memerintahkan berbakti kepada ibu bapak. Nah itu tak. Kita disuruh nih bakti lawan ibu bapak. Jika seorang di antara keduanya telah tua atau keduanya janganlah
engkau mengeluarkan perkataan yang kasar kepada keduanya. Nah ini ya Julun, apabila kita sudah kawan memberi kuitan kawan sudah hari-hari, jangan kita tuh merasa sudah hebat pada kuitan, lalu bersesuruh kuitan disuruh macam-macam karena kita memberi duit pang sudah. Jangan memberi duit tuh kada saapanya lawan jasa sidin, kada saapanya. Apalagi kita memberi duit kada selalu menyusahkan sidin. Ma ini kayak apa sidin? Belum pernah lagi jurang tuh dibalas kebaikan tuh belum pernah lagi. Kuitan kita tuh kadang-kadang mengharapkan juga kita nih jadi segalanya. Sidin tuh kebaktian kita tuh yang sidin harap kayak apa kita nih jadi orang baik himung bana. Sidin tuh bahagia luar biasa. Jangan sampai kita mengata-ngata perkataan yang kasar kepada keduanya. Menyambati kuitan jangan tak. Makanya bersesambatan kenanakan jangan tak menyambati anak kuitan orang dibalas orang itu sama hukumnya menyambati kuitan kita. Kita kalau mulai nyambat kuitan orang kalau dibalas orang sama hukumnya menyambati kuitan kita juga. Dan jangan pula engkau gertak digertak kuitan, diancam segalanya. Diandaki parang macam-macam, jangan kada boleh nang kayak itu. Jangan kasihan kuitan hanya raja pas ulun parak banjir itu seminggu sudah hendak orang jantungan pulang nang kuitan nih jantungan nini yang ngarannya datang ke rumah sambil hendak menangis sidin mengesahkan tolongi ya kan gurunya cucuku artinya hendak membunuh umanya menelpon jan gak akibat pergaulan nih jar tuh siapakanlah kuburan mama ulun ini ulun tak ulun bunuh mama aja hendak bunuh mama. Kenapa? Kuitannya kada tahan lagi, kuitannya ampihan dua lagi bini gara-gara bini kada kawal lagi manahani laki berdua beranak gawian nang kada bagus saja sekongkol gawian nang haram tuh diminum segalanya berdua beranak sama kada tahan lagi nang bini tinggalkan bini berdua beranak makan nang kada nang sempraka itu nang dimakan kesian habis duit bini nininya nang dihamukinya jadi mamanya ini kada bulik lagi ke rumah jadi nang laki tuh ke lain nang mamanya kada bulik lagi ke rumah lalu nang anak ini bingung di rumah aja lagi mama kada ada ajarnya lalu kewadah nininya hamuk bang hendak pingsan nininya jantungan mendengar hamuk itu bang kasihan lah kayak apakah didikan asalnya kayak itu ya kah maancam segalanya hendak membunuh kuitan sekada bagus lalu nang kayak itu nyaman nang kayak itu melihat kita kuitan betajun kada wani lawan anak hendak dibunuh anak kuitan kada wani beli ke rumah hendak dibunuh anak kayak apa kada tahu kah nang uyuhnya manian anakannya berapa bulan diparut maharit sakitnya beranak menyusui pulang segalanya menyuapi masuh behera manapas baju maantar ke sekolahan kada ingatkannya di situ bucap hendak ulun bunuh mama ulun coba pikirkan kayak itu kada membantak aja kada boleh apalagi nang kayak kasihan lah pergaulan bang kasihan. Janganlah engkau gertak dan hendaknya engkau ucapkan perkataan yang lemah lembut kepada keduanya. Kayak itu tak apalagi kuitan kita sudah tuhuk kita waktu kan anak menyakiti hati sidin tempuluh sidin masih hidup lagi ayo kita hendak berbuat baik meminta ampun maaf lawan sidin ayo membahagiakan sidin membantu sidin semampunya kayak itu lagi kita ini banyak salah aja pang lawan kuitan. Rendahkanlah sayap kehinaan karena cinta kepada keduanya. Kita rendah diri lawan kuitan. Dan hendaklah engkau katakan, hai Tuhanku berikan rahmat kepada keduanya, sayangilah keduanya seperti keduanya memeliharakan aku pada ketika aku kecil. Ya tadi doa Rabbil firli wali walidayya warahmuhuma kama rabbayani shaghira, jangan tertinggal dibaca setiap hari. Dan kita membalas kada kawa doa barang kita dahulu ada salah satu sahabat betakun
Kayak apa ya Rasulullah, ulun hendak berbakti lawan kuitan. Kuitan ulun sudah meninggal, ujar Nabi ziarahi kuburnya aja Nabi. Doakan. Itu pang tak? Kayak itu tah. Jangan sampai kita tuh kuitan murka lawan kita, ngaliham hidup kita. Apabila kuitan murka lawan kita, ya sudah hidup kita kadang mau bagus. Murka sidin kayak apa? Ndajar, ada yang sampai terucap kayak itu. Ndak deh. Biar aja jadi bunuh orang kada apa jual ndak aja. Ada kuitan pian terucap nang kayak itu. Kesakitan apa? Kesangkalan apa? Ada apa jual itu dibunuh orang apa jangan. Itu jangan sampai nang kayak itu terucap kuitan. Jangan sampai nang kayak itu tak. Makanya kita ini kena hendak tahu kayak apa anak kita akan datang, cucu kita akan datang. Lihati keadaan kita saat ini lawan kuitan kayak apa. Apabila kita lawan kuitan wahini na durhaka, hadangi jamun bisi anak bini kan, bisi anak kena cucu, kayak itu juga anaknya. Ya sudah dipadahkan. Jadi jangan kayak apa kena jar anakku lawan apabila lihati kita wahini kayak apa lawan kuitan. Apabila kita wahini durhaka, kawa ditangguh sudah cagar kenanya anaknya cagar durhaka jualannya kena. Ya sudah terputar terulang-ulang kena. Kayak itu bang, kayak apa kita menyusahkan kuitan, menyakiti hati kuitan, hati jaganan apa? Jangankan nang itu, sifat kita nang lagi kan anak tah, kita lagi kan anak, lagi bayi, itu tak ulang juga kena lawan anak kita, kayak itu juga kena anak kita. Ulun mencontohkan. Waktu ulun nih lagi halus ujar mama ulun, umur nang di bawah 2 tahun. Ujar mama ulun, apabila aku hendak sembahyang maghrib tuh ngalih benar aja. Apabila ditinggalkan hamok aja. Ujar mama mengisahkan aja. Waktu ulun umur 2 tahun, di bawah 2 tahun. Pas bisi anak ulun dasar bujur kayak itu juga. Apabila hendak sembahyang umanya apa? Nah, itu tak gawian kita lagi halus tak terekam pulang lawan anak. Nah, apalagi gawian nang baastilah nang kada bagus. Nang baastilah nang kada baik tuh pasti terulang-ulang kena tak lawan anak tak. Hanya kayak itu. Dulu ulun mengatakan ini kena anak umur 3 tahun. Mamanya tuh nangis nangis terus. Bingung uma abahnya apa? Mikir kan umur 3 tahun kan dasar kan anak nangis kok. Pas nang nangis gini gana. Ulun ingat sampai kawin di si anaknya nangis terus juga. Ini juran terulang sama kayak itu bang juran apa? Umanya lagi halus. Kayak itu juran kayak itu. Terekam gawian kita rataan terekam kena ke anak kita. Makanya kita hendak menjadi contoh nang baik kan nang kada kan tuja. Itu tah. Jadi kada gampangan apa? Ya kita berpikir ya kalau tampulu ada lagi kuitan kita hidup, apabila meninggal doakan sidin tak itu Ayo kita hendak berbaik napa? Berbakti lawan kuitan itu tah. Nah, penting benar. Tetapi hendaklah engkau ketahui bahwasanya ibumu itu lebih besar haknya terhadap anak daripada bapak. Mama aja nang tegana jasanya pada abah. Cucuk aja Nabi napa ditakuni sahabat siapa nang pertama kali ulun berbuat baik kepadanya. Ujar Nabi lawan Mama Ikam. Kemudian siapa? Mama Ikam. Kemudian siapa ya Rasulullah? Mama Ikam. Kemudian hanyar abah Ikam. 3 kali mama tuh napa disuruh Nabi nang bujur-bujur kita tuh mama dulu. Jasanya ganal benar. Jasanya ganal benar. Nah itu tah besar haknya terhadap Nabi Jar karena ibulah yang mengandung dan ibu pula yang mengasuhnya. Oleh itulah Nabi bersabda, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Nah itu tah. Yang maksudnya tidak dapat seseorang itu masuk ke surga meskipun amal kebaikannya bertambah kalau ibunya masih belum meridhoi kepadanya. Nah ini. Terakhir ya ka wallahu alam cerita kisah orang bakti lawan kuitan nih sangkal kuitan sangkal lawan anak. Kisah sahabat orangnya nih ahli ibadah sahabat nih ibadah malam ibadah siang puasa ada harta bersedekah lalu datang sakaratul maut hendak meninggal. Kenapa susah payah
kada sing meninggalan aja lagi. Lalu Nabi menyuruh sahabat datangi pang si fulan tuh hendak meninggalnya, datangi, ayo ditakinakan zikir. Kada mau menyahut apa segalanya, dilajari la ilaha, kada mau menyahut. Ini ada kesalahan ini jurang. Ujar Nabi, mamanya nih hidup jaga lagi, ada aja. Nah, di mana aja Nabi mamanya? Kada tahu-tahu lagi lawan kuitan. Datangi orang di situ di kiawa Nabi. Kuitan tadi, amun pian kawa datang ke sini, amun kada ulun datang ke wadah pian jar Nabi nih, disurati Nabi mak. Padahi jar Nabi kawa kayaknya datang ke sini umanya, amun kada kawa aku nang ke sana. Mendengar Nabi ulun aja gin, ya Rasulullah datang ke wadah pian. Lalu ditakuni Nabi, itu anak pian si fulan tuh kayak apa, bagus saja kah hubungan lawan pian? Oh bagus saja, aku lawannya kada bapak ini, bujur-bujur aja Nabi. Itu anak pian hendak meninggal sakaratul maut, berdiam nang umat tadi. Ada apa gerang pian na pak? Jadi sampai nang kayak itu anak pian nah. Apa masalah pian? Ayo. Sakalinya umatnya berucap, aku sangkal lawan anakku aja. Nah, ngini je Nabi nang maulah anak tadi lambat mati. Mbak Nabi mau kada pian na pak? Maihlasakan, memaapakan kesalahan anak pian. Amun kada mau ulun bakar roh ini aja mayatnya, sarik Nabi. Mau kada pian memaapakan? Bepek dibakar roh ini langsung dibakar aja sudah sebelum masuk neraka, bakar bedahulu. Amun pian kada mau memaapakan, lalu apa? Memaapakan. Aja aku ridho aja maapakan sudah aja. Tujuan Nabi datangi, kayak apanya kawaka syahadat kada kah? Datangi. Kayak apa aja Nabi? Hanya kau mengucap syahadat tadi aja. Pas diridhoi kuitannya tadi. Artinya dasar besar bana sudah napa, apabila kuitan sudah ridho tuh nyaman kita hidup. Apabila kuitan sangka kita kayak apa aja sengsara hidup kita. Makanya sebelum kita akhiri pengajian kita, berusahalah kita membahagiakan orang tua kita. Berusahalah kita berbakti. Kalau kita kada sampat masih ada orang tua, gunakan sisa umur sidin tadi napa, kita berbakti lawan sidin sebaik-baiknya. Ya mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam hari ini menjadi ilmu manfaat lawan kita seberataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki kita yang halal, dan mudah-mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, kuat dalam ibadat, mati dalam keadaan husnul khotimah. Dan kita doakan sama-sama mudahan orang Islam yang sakit khususnya di kampung kita Allah berikan kesembuhan dan kesabaran, dan orang-orang yang mendahului kita daripada orang tua kita dan kakak kita dan jiran-jiran kita dan orang Islam yang lainnya, mudah-mudahan Allah berikan keampunan dan rahmatnya. Al-hazinat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid dunya wal akhirah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Silahkan yang lain hendak bertakun bertahan silahkan.